Þetta er upptaka úr viku 36 tíristórarásir, áriðun og stýrða afriðun frá blaðsíðu 7. Þetta er bara byrjunin á bókinni, bláu bókinni, rannsókn seinni hluta. Og það er sem sagt, það er stýrirásir, já áriðun og hérna stýrða afriðun og við tökum líka stýrirás með Unity Open Transistor og skoðum í tímadæminu dæmi 9A til E og stýrirás með Unity Open Transistor stýrða hálfbylgju afriðun blaðsíðu 12-15 og við erum með líka tímadæmi sem að við förum í dæmi 1, 2 og 4 á blaðsíðu 35 en það er allt í tímadæmanum. Þannig að nú skoðum við efni bókarinnar og við erum aðeins búin að skoða sjálfan tíristorinn í síðustu tíma og hann hefur í rauninni mikla mögnun. Þessi tíristor við þurfum bara að gefa eitt lítinn púls inn á stýriskautið og getur hann stýrt mjög miklu afli og síðan verður hann áfram leiðandi þó við hérna, tökum stýristrauminn að og helst í leiðinni eins og við prófuðum í mælingaverkefninu þar til að við förum niður fyrir haldstrauminn. Það er yfirleitt þá gert þegar við erum með riðstraumsrásir og þá fer spennan hvort sem er alltaf reglulega niður í 0 og við notum þess að 0 í riðstraumum til þess að slökkva á tíristorinn, láta hann hætta að leiða og þannig getum við notað tíristorinn í kraftrásir í fasastýringum svokölluðum. Þannig getum við kveikt á honum með tímasengun við eitthvað ákveðið fasa eða sem sagt, já, eftir ákveðna gráður sem sagt. Eftir að spenna þeir gegn 0 punkt og þá er hægt að stýra rafafli allt frá nokkrum vöttum og upp í 100 og jafnvel 1000 kilovatta og við tökum þetta dæmi. Það er fyrst ekki þetta fyrir hraðastjórnun jafnstraumsmótora. Við eigum svona hraðastýringu hérna inni við álagsvogina, hraðastýringu fyrir jafnstraumsmótor þar sem við erum með 2 tíristóra í heilbylgju afriðis brú, sem sagt einfasa. Þannig að það eru 2 tíristórar á móti 2 díón. Þannig stjórnum við spennunni út yfir jafnstraumsmótorinn. Og þannig að tíristórnir er sagt notað til að breyta riðspennu í breytanlega jafnspennu. Og við köllum þetta stýrða afriðun eða stýrðan afriðil þá tíristórinn. Nú, í öðru lagi þá er hraðastjórnun þriggjafasa riðstraumsmótora þar sem að tíristórar eru notaði til að breyta jafnspennu í riðspennu en þetta er eiginlega alveg hægt að nota. En þetta var gert hérna áður og þarna það var hægt að nota á til að útbúa breytanlega tíðinni og þá var hann sem sagt notaði sem áriðil, breyta jafnspennu í riðspennu. Nú, síðan í þriðja lagi í ræsibúna þriggjafasa riðstraumsmótora. Þetta er ennþá notað alveg á fullu í dag. Þetta er svo kallaðir mjúkræsar eða soft start eins og þið þekkið og í þessum rásum það eru 2 tíristórar í hverjum fasa. Þeir tengdir hvor á móti öðrum, oft kallað öfug hliðtenging og þeir skammta straum og spennu inn á mótorinn í ræsingunni og sérst að minnka þannig ræsistrauminn. Það er tilgangurinn að takmarka ræsistrauminn með því að lækka spennuna inn á mótorinn, þriggjafasa mótorinn. Þannig að þarna notum við 6 tíristóra, 2 í hverjum fasa. Afriðun og áriðun í tengslum við flutning á raforku á háspenntum jafnstraumsstrengjum, svona milli landa eða milli landsvæða. Þetta erum við ekki með mikið hjá okkur hér á landi, ekki sem ég þekki sko.
En þetta er mikið notað úti. Já, en jarðstæðingir hér á landir eru þryggjafasar. Ég þekki það ekki hér á landi að við séum með jarðströmm. Já, ef að eru við lagt yfir sprengisand, já, já, það er rétt, að þá myndum við frekar breyta því í jarðströmm og flytja þannig með, og þá myndum við nota dýrstóra til þess við að afreiða og áreiða. Já, allavegana kannski afreiða, en í dag þá eru notaðir aðrir íhlutir í þetta. Það eru kallaðir sem sagt insulated gate bipolar transistorar. Að þetta eru samskonar transistorar og eru notaðir í hraðastýringum fyrir þriggjafasa reiðstrengsmótora. Ok, heldum við núna áfram með dýristorin. Eins og við höfum skoðað, það er náttúrulega þarf að gefa tveikipúls eða stýripúls þess að hann geti farið að leiða og við þurfum að geta stjórna því hvenær í tíma hvenær við gefum púlsin frá til dæmis þeim tímapunkti sem að reiðspennan fer í gegnum núllpunktin og þannig að það sé alltaf reglulega á réttum tíma sé kveikt á tilstofnum til þess að við fáum ekki flökt í spennuna út þegar þetta þarf að vera alltaf reglulega og við þurfum að hafa kveikipúlsinn rétt á meðan að tilstofnum verður leiðandi og þessi tími sem að tilstofnum þarf að hafa er svona 10 til 100 mikrosekundur, þetta er mjög stuttur tími en í stærri tilstofnum sjálfsagt aðeins lengri tími og síðan sem helst að leiðandi þar til að spennan inn á hann er annarkvæmt rofin ef þetta er í jafnströmsrás eða þá að ef það er reiðströmmur í rásinni að spennan fari sjálfkrafa niður í núll eða gegnum núllpunktin þá náttúrulega fer ströymurinn niður fyrir haldgildi ströyminn og þar leiðandi þá lokar fyrstorinn og stundum þurfum við að hjálpa honum til þess að loka ef við erum með fasvik í rásinu. Við þurfum að skoða hvað við gerum ef að fasvik er í strömmurásinu. Spenna inn á tilstori getur verið jafnspenna í áreiðisrásum eða reiðspenna í afreiðisrásum og við skulum skoða þetta með til dæmis áreiðum að þá getum við hugsa okkur hvernig við færum að því að búa til reiðspennu hérna í þessu álagi þá þyrftum við að opna samtímis T1 og T2 sjáði þá hérna fer straumurinn hérna niður í gegnum álagið gegnum T1 og T2 og inn á spennugjafan, jafnspennugjafan en síðan þyrftum við að loka þessa, þannig að við fengjum þá jákvæðaspennu yfir álagið síðan þyrftum við að slökkva og vera smástund með að slökktan og síðan þyrftum við að kveikja á T3-mur hinaleiðina sem sagt T3, hann kemur hérna neðanfrá með straumið inná, það er sem sagt þessi brotalína þá fáum við straumið hérna upp í gegnum álagið og þá vorum við í rauninni komin með breytilega straum og reyði straum sem sagt og síðan gegnum T4 aftur hérna niður í mínus. Alltaf þessa leið þurfum við að fá skilgreinda straum frá jafnspennu gjafanum. Þannig gætum við hugsa okkur við gætum búið til þessa bylgju hérna, kassabylgju. Og með auðvitað aðferðum eins og að nota spólur, þá er hægt að nálgast sínusbylgju form. Þetta vera með svona síur til þess að laga formið á þessu. En þetta er í raunveruleikanum hægt að nota vegna þess að við erum að nota þessa EGBT transistora insulated gate bipolar transistora sem skoðum seinna í áfangarnir. Og ef að við erum með tíristorin, hérna aðan tíristorin í jafnströmsrás og þurfum að rjúfa strauminn þá
þurfum við, sem sagt, eins og við skoðum í æfingaverkefni 13, það eru eiginlega þrjár aðferðir og þetta var síðasta aðferðin sem við skoðum, þetta með slökkvirásinni, með þétti og hjálparmóðstöðu og slökkvitýrstor. En ef við ætlum að rjúfa strauminn hérna í gegnum álagið með rofa, sem er stundum gert, ef að það er til nógu öflugur rofi, að þá þarf sá rofi að vera með gríðarlega stórt og mikið og öflugt neistahólf til þess að rjúfa þennan gríðarlega neista sem að verður þegar að við tökum strauminn að og ekki síst ef að álagið er með spólu. Já, þá er einmitt ljósbógin, hann sem að verður, hann, við þurfum að slíta hann og það er hvort þess að þá ljósboga gildra akkurat og eins þyrftum við ljósboga gildru ef við værum með rofa þetta hliðtengdan yfir aðaltýrstorin og værum að skamhleypa yfir aðaltýrstorin til þess að núlla spennina yfir hann og við það hækkir straumurinn að renna í gegn mann þar leiðandi fer hann undir haldstrauminn og lokar. En þá þurfum við að rjúfa strauminn sem sett gegnum rofan og þá þurfum við auðvitað að vera með öfluga ljósboga gildru við þann rofa líka. Þannig að þetta er ákveðin ókostur og erfitt að rjúfa straum fyrir hérna tírstor rás þegar við erum með jafnspennu gjafa og jafnstraums rás. Þannig að þetta er hugsanlegur möguleiki og reyndar eru, já það er náttúrulega reyndar til sérstakir rofar sem að við þurfum ekki út í hérna en það er meira svona fyrir háspennu sem að eru notaðir við þetta að rjúfa strauminn en þetta er líka möguleiki ef við erum ekki með gríðarlega mikla strauma hérna í þessu að það er það að þéttirinn hann hleðst upp með plús hérna hægra megin og þegar aðaltýrstorinn er leiðandi þá tengir hann mínusinn á þéttinum vinstra megin niður í mínus og þannig er þéttirinn á meðal aðaltýrstorinn er leiðandi og ef við gefum púls inn á slökkutýrstorinn þegar við viljum slökka á þessu álagi að þá leiðir hann þennan þessa hleðslu á þéttinum plús hérna í gegnum T2 slökkutýrstorinn inn á katóðuna þannig að við fáum plús á katóðu mínus á anóðu eitt augnablik við sjáum þá er hann færa svona bakspentan púls inn á sig og þá snar hættir hann að leiða eða fær auga pólun í eitt augnablik yfir sig og venjulega er spennan ekki mjög há yfir þess að dyrþóra svona þess að venjulegu kannski upp í 100 ja, amper eða eitthvað slíkt þeir eru kannski eða það sem við notum sem þumalputtareglu í formúlublaðinu það er 1,5 volt spennufall yfir á þegar þeir eru leiðandi og spennan á þéttinum þarf að yfirvinna þessa fórspennu á honum til þess að loka honum. Þannig að þetta er ekki gríðarlega háspenna, alls ekki, bara nokkur volt sem að þurfa að vera á þéttinum til þess að umpóla, eða nægilega mikil náttúrulega rým til þess að ná að umpóla að þýrstorinn. Og svo öfugt, þegar að slökkutýrstorinn er í leiðinni, þá hleðst þéttirinn upp öfugt, þá er plús vinstra megin í gegnum álagið og hægra megin er þá mínus vegna þess að slökkutýrstorinn leiðir strauminn hægra megin eða tengir þéttin hægra megin til mínus pólsins og svo aftur ef við ætlum að kveikja álaginu þá gefum við púls inn á stýrskautið á T1 og við það þá gefur aðaltýrstorinn plúsin hérna sem var komin á þéttin inn á katóðuna á slökkutýrstornum þannig að hann snarlega hættir að leiða og aðaltýrstorinn
tekur við að neðan og álagið fær ströð. Þannig virkar þessi rás og þannig lýsir þessar rás í skýrslu verkefni 13. Jófandi, þá það staðfest og síðan höfum við oft týristorna í svona stýrðari afreiðisrás. Þá erum við með álagið með, sem fyrir þá jafnströym. Við sjáum hérna með, þá erum við búin að breyta riðspennu sem kemur hérna inn, hérna inn. Þetta virkagildi riðspennuna hérna inn á rásina. Og svo höfum við stýrirás náttúrulega til að gefa púls á réttu tíma og alveg í takti á réttu augnabliki í hverju riði. Og hér köllum við þessa sem sagt stýrða hálfbylgju afriðun eða þetta náttúrulega stýrð einfasa afriðun en þetta rauninni líka bara hálfbylgju afriðun. Hérna bara einn týristur. Við erum ekki að nota til dæmis hérna neikvæða hluta riðbyggjum í þessu eitthvað sem við bara með einn týristur. Ok? Og það hægt að reikna út meðalspennuna og það við með á forrúnumblaðinu fyrir þennan áfanga og við sjáum þá hérna samhengið í þessum myndum þegar spennan inn reiðspennan inn hvenær við gefum stýripúlsin og hvenær við fáum þá spennu yfir álagi við fáum enga spennu yfir álagi fyrir við opnum fyrir straumi gegnum týristorin og hérna vantar í rauninni að sýna spennuna yfir týristorin því að hún byggist náttúrulega upp hingað og svo dettur hún niður í 0 en við skoðum það líka seinna en hér sýnt hvernig spennan lítur út yfir álagið og meðalgildið síðan teiknað hérna upp fyrir neðan að það eins og þessi beina lína sambærileg hérna fyrir þennan flöt sem hérna undir R eða 1 hérna að það búið að fletja það út og það myndi að samsvara þessari línu útrekna og þá höfum við sem sagt getum notað formúlu 5.2 til þess að rekna jafnspennuna út þá þurfum við að vita í rauninni hámarskipi við max þetta notum við svo að þegar við förum að inn í verkefni 14 og þetta þennan tíma þennan gráðufjölda frá 0 í á reiðbylginni köllum við opnunarhorn hérna alfa köllum við þetta opnunarhornið sem við notum í þessu tilfelli og við getum fundið út hvað spennan há yfir álagið með því að nota þessa formúli hérna þá erum bara búin að bæta við formúluna 1 plus cosinus af alfa og hún lítur aðeins öðruvísi út heldur en þessi hér þetta væri sannilega ekki bara óstýrt eða hvað allavega hana að þá er þetta formúla til þess að finna út nákvæmlega spennuna yfir álagi og hér er síðan hér eru líka fleiri formúlur já, spurning hvort við þurfum ekki að deila með tveimur þegar við erum með hálfbylgju afriðun já, þá það í rauninni þessi formúla hérna þurfum að deila með tveimur viltu meila að koma í formúlublaðinu upp á það og ég ætla að sína ykkur hvar það er hérna í undir efni og formúlur formúlublað við erum þessi lokaprófi hérna hérna sjáum við það hérna erum við með óstýrða hálfbylgjuafriðun þá sjáum við það hér og fyrir stýrða hálfbylgjuafriðun einn týristor þá þurfum við að deila með tveimur hérna vegna þess að við erum bara að nýta helmingin af riðbylgjunni svo að það þessi formúla
hérna, 5-5. Og við munum eftir að nota hana ef við erum bara með einn tíðarstjóra. Og svo hérna sett inn það sýndæmi og settar inn á, til 180 gráður. Að þá erum við náttúrulega með 0 volt af því að þá margföldum við hérna með 0. En við getum breytt, ef við setjum 0 gráður hérna í formúluna, þá getum við breytt spennunni frá 99 voltum. Ef við erum með 220 volta virkagildi hríðspennu inn, þá getum við breytt henni frá 99 volta jafnspennu og niður í 0 með þessari stýringu. Nú, við skulum taka bara stýrirás með Unitjóns og Transtor strax því að við förum strax í þetta í 14. verkefni, verklega, í næstu viku. Og hérna sjáum við hvernig getum reiknað út tímastöður á þessari rás og við notum þessa aðferð til þess að reikna út tíman sem að við getum svo haft samsvarandi sem gráðufjölda, reikna tíman yfir í gráður fyrir opnunarhornið. En eins og við þekkið, þá tímastöðullinn fyrir þessa RC rás hérna svona T jafnt og R sem C og við setjum viðnámið í ómum og stærði rýmtjættisins í faradum og þá fáum við tíman í sekundur í sekundum og þetta köllum við tá og þetta skilgreindur tími sem að tekur tjættin að ná 63% af fullri hleðslu eins og við þekkjum úr öðrum rásaði áfangum. Þetta ætlum við að nota til þess að gefa smá seinkun áður við gefum púls inn á þennan transistor hérna sem er kallaður Unijunction transistor. Þennan höfum við ekki skoðað áður en hann er með einn emitter hérna og svo erum við með tvo beisa en við fáum stýringuna inn á hann inn á þennan emitter og til þess að læra á svona rásir þá er mjög þægilegt að nota þennan Unijunction og transistor til þess að fá skilning í hvernig að við getum stjórnað til dæmis afli á einhverju álagi og ef við setjum sem sagt RC rásina þétti og viðnám inn í sem í rauninni stýrir rás hérna inn fyrir hérna Unijunction transistorinn þá getum við farið að stjórna því hvenar við opnum hérna fyrir strauminn hérna er þetta reynda sett inn í jafnstraumsrás bara til að reikna þetta út og þannig að við getum séð sko hvenær við fáum hann opinn eftir hver langan tíma frá þessari rás hérna en til þess að slökkva á þyrftum við mættum að taka bara straumina en við þurfum þessa tvær mótstöður hérna til þess að búa til forspennu fyrir transistorin við þurfum að hafa þær og síðan sjáum við hérna stýrirásina sem við notum fyrir verkefni 14 þannig að það er það sem við þurfum að tengja upp í rás og með peru hérna sem álag og þá erum við með ákveðna spennu hérna, jafnspennu á rásinni og þá hérna sjáum við það, við þurfum að hafa ákveðna vinnuspennu hérna og það er búið til með þessari senerdíóðu hérna og þannig að við höfum fasta spennu eins og við sjáum á þessari mynd hérna til þess að við fáum alltaf viðmiðun, við þurfum að vinna alltaf út frá sömu vinnuspennu hérna
fyrir stýrirásina en reyndar sko stærð þéttisins og viðnámsins ráðan í rauninni tímastöðlinum þannig að við gætum í sjálfsir haft aðra spennu í sjálfsir það hefði nú ekki áhrif á, í sjálfsir á tíma nema sko að það skiptir máli upp á spennuna sem að transistorinn opnar við þessi spenna valin hérna á stýrirásinni fyrir þennan viðkomandi Jónsson transistor þannig að þetta virkar þannig að við erum með riðspennu inn og þegar að spennan komin upp í ákveði gildi þá byrjar þéttirinn að hlaðast upp í gegnum þetta breytilega stillanlega viðnám hérna og þá fer það bara eftir því á hvað það gildi það stillt hvenar við kveikjum á stýrstorðum í rásinni og þá sjáum við hérna á þessari mynd ja, við erum ekki með hálfbylgjuna fyrir en þar við séum ekki með einhverja hálfbylgju afriðun já, því sjáum, fáum í rauninni bara spennuna eins og hérna áður þetta rauninni stýrð hálfbylgju afriðun líka vegna þess að það bara einn týristor í rásinni þá fáum við spennuna líka á þessu formi hér nákvæmlega svona við skoðum þetta betur í tímaverkefnum hvernig þetta virkar við teknum þá líka spennufallið yfir týristor hvernig það myndast og þá sem sagt þessi tími frá núllinu köllum við að stýrbúlsum köllum við sem sagt opnunarhorn og tíminn í rauninni tímastöðullinn og við getum umreiknað hann yfir í gráður og þetta merkilegt nokk passar nokkur megin alveg upp á gráður þannig að, síðan þegar að við erum komin með hérna, spennu á þéttin sem sagt nægilega háa upp í svo kallaða brotspennu fyrir Jónsson transistorinn ég ætla aðeins að fara í virkni á honum þá byrjar hann að leiða þetta straum gegnum sjálfansýrðina milli B2 og B1 og þá við alveg ákveðið spennugildi frá núli hérna og inn á þennan emitter það alltaf reglulega fast spennugildi þess vegna getum við notað þessa þennan transistor í þessari rás og þá opnar hann fyrir og hleypir hann hleðslunni af þéttinum hérna í gegnum B1 og yfir R5 og þarna myndast stýripúls fyrir týristorin og við sjáum það á þessari mynd hérna þegar þétturinn aðflest hérna í gegn og í gegnum stýriskautið þá aðflest þétturinn og líka í gegnum R5 R5 gefur okkur hæfilega spennu inn á stýriskautið á týristorin þannig R5 náttúrulega verður að vera líka í rásin það ekki nóg að tengja þetta bara beint inn á stýrskoti og týrstofnum í þessari rás því R5 þar í rauninni líka þá að passa upp á að verða ekki ofhá spenna til dæmis inn á stýrskoti en þetta aðhleðstu straumur þéttisins sem fer hérna í gegn þessar tvær leiðir þetta það efni sem að ég ætla að fara í gegnum og þið getið svo kíkt á þetta símindæmi 5.2 og að því þetta fyrir þessa rás með hálfbylgju, stýra hálfbylgju aðrið og hérna dæmi tekið fyrir 75 gráðu opnunar form þá sjáum við hvaða spennu við fáum þar út með 228 riðspennu inn og hérna sjáum við á hvaða viðnámsgildi við þurfum að stilla viðnámið til þess að fá þetta opnunar form og þannig að þetta skoðu allt saman En núna ætti ég að stoppa upptökuna og aðeins að fara í kannski fer ég bara núna í restinu á hérna tímadæmum. Nei, ég ætla að taka það sérstaklega. Ég ætla að stoppa þetta núna. Stopp, record.